Wel, pan arwyddus i'r cytundeb i ddod yma i Ben Llŷn, nes i ofyn am un peth bach. Dynion golygus. Wi dal i ddisgwyl. Cwr Marchan sydd â fi fan hyn, newydd gystadlu ar y llwyfan. Dyma'r arweinydd i Oan. Ti'n hapus? Ynddo tad, mwyn hapus, dwi'n meddwl. Dwi'n gobeithio bod y hogiau'n hapus mwyn am byd. Ion, ti sy'n bwysig, dim nhw. Nhw sy'n canu, da. Esmaint i chi wedi bod yn ymarfer gyfer y gystadleuaeth? Da ni wedi bod yn neud y dan cyntaf mis Ionawr, so dwi'n... Ionawr chi wedi bod yn neud? Mae wedi bod yn bell. Chi wedi god o tro cyntaf chi? Iawn ymlaen. Oedd o'n iawn. Gawch chi ofyn, beth yw ystyr Marchan? Mae o'n cyfeirio at darn o dir sydd yn ymyl y castell yr Rhuthun. Coed Marchan di enw nhw. O, efe? Gath i wneud efo marchogaeth Catholeg chi. O'n i'n meddwl, pan weles i'r enw Meibion Marchan, o'n i'n meddwl bod rhywbeth i wneud gyda marchogion, staliwn, ac o'n i'n meddwl, dwi'n y roi y Welsh yn y trach ar Eisteddfod. Hogle sy'n licio reido chan. So, come on, pwy yw'r staliwn mwyaf? Pwy fydde'n ennill best o bryd fan hyn? Edrai beth a dweud. O, alla i ddewis? Caita. O, chi fi edrych. Symudwch i ffwrdd. Hwn sy'n ei chael i. Go iawn. Iawn. Beth sy'n ei heno? Ei, pob lwc. Ei, mae wraig o fasio. O, beth yw enw raig? Eirian. Eirian. Gai e, just am un o? Diolch, mi dod i. Diolch yn fawr iawn. A chreiso, me dweud. Ie, gobeithio bod ti lan i'r sialens. Beth ydw i gael operation o'n? O, sori, mae'n ddrwg dy fi. Ti'n o reit? Do, dwi'n ies. Da iawn. Gallwn ni fynd nôl i'r stiwdio neu'r egwyl? Gwyd, nôl i'r stiwdio neu'r egwyl? Nôl i... Pryd? Nawr. Nawr, oce. Nôl i'r stiwdio neu'r egwyl? Nôl i stiwdio, ia. Neu'r egwyl. Oce. Di'n egwyl wan? Mae ganol prynawn a wi wedi cael y cyfle i ddod i bar ar Williams Parry. A drwchwch, mae pob un yn joio yma. Ac mae'r core yma, rhai yn llefyn a rhai yn dathlu. Achos mae Meibion Marchan dyma fi fan hyn. Boduan pan siaradus i ti gynne, o'ch chi ar fin. Na, chi wedi bod yn gystadlu. A be gythoch chi? Gathon ni drydydd yn diwedd, felly da ni falch iawn o hynny. Felly, faint ych chi wedi bod yn ifed? Ers tia, wel, yn answyddogol, tia 7 o gloch bore yma. 7 o gloch bore yma? Diplas go. Na. Ewn cael gair. Na pam ganoch chi gystel. Siwmai, sydd i chi? Right, iawn. Ie? A siw mae'r profiad o fod ar y llwyfan yn awr yn y bar yn mynd lawr? Ffantastig. Ie? Gysgodi o glaw, da ni yma ar y funud, yn amlwg, ond hapus iawn efo sy'n mae'r diwrnod i mynd. Boes gor yn hynod o hapus, bod ni wedi cael trydydd a wedi canu rei da yn ôl y beirniad, felly ffantastig. Ffantastig. A beth yw'r plan? Fi wedi siarad y tîm barod. Beth yw'r... Dyr yma. Beth yw'r cynllun nawr am weddill y dydd? Gweddill y dydd? Ie. Oh my gosh, mae'n mynd i fod yn hunllef yn dydi? Pam? Wel, mae'n rhaid i gael... Pa gweud ddim am y tywydd, mae'n braf ti fas. Oh, mae'n gorgeous yma, dydi? Mae'n fabulous. Ni'n sy'n edrych ymlaen am noson o ddathlu. Trydydd! Ni wedi cael trydydd! Mae'n amazing! Achos bod chi wedi canu cystel, fi'n credu bydde fe ond y deg bod ni'n carw gan fach arall. Ie, bydde ti cytgan Queen Beaujolais. La. Wastad y Queen Beaujolais, wyt ti'n harddach bob dydd. Wyt ti'n Queen Beaujolais, mae dy gwpan gyn llaw, ac fe yfwn fe cawn. Fe yfwn bob beigryn o'r Queen Beaujolais. Sadwn bob beigryn o'r Queen Canu'n well ar ôl cwbl o beints yma chi. Well, Johan. Tro nesa, llanwan o lan. Nôl ag o chi.